batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora bekkún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 22 tarík Októbor 2025. Yiántu asé onorar muntu kissú hóbor loiyóre házir óiyum. Toi foila sátor mazé yiántu aziya kissúkkun age zibá Mog bagir Binzar nicá biyarir nicár kumpanir zibá niki raza asé, Sueme Naing zibá niki asé, Kuramara Naing, íte de asé nize baze leki, nize baze tuille, ítar de asé Telegram channelor mazé. Baade de asé hóbor yiánoré ítar zibá niki secretary asé, Pasuka Huana Beng zibá niki asé, ítar pageor mazé tuille. Toi endilla zedún Mog bagir media asé, beggúnor mazé tuille. Ín de asé hondilla ettefak, hondilla de asé essór lukor sáte ítara ham gorí dar yián só onora foila sátor mazé. Ín saiyóre onora kissú iborot hásil goró, Rohingyar de asé activist óite, Rohingyar media óite. Toi foila sátor mazé añí hóboror gón zingán hoiyúm de onorare, hóboror zedín tuillí onorare gón zingán hoiyúm de Rohingya hotár mazé. Foila sátor mazé íte leké de, hóde Islamic bagi party, lou hóinna undur hoilé hoó, bagi party, hóraf party zibá niki ARSA asé, ítarar torfóttu hóde honó hosúri sára pablik ókkolore de asé acá zaba gorédde. Endilla pablik ókkolore de asé, óiya noiya hóde guli mariyóre de asé, kessú de asé mari félaiyé ar kessúre de asé dóri loigiyói. Ínor babote de asé elan gorédde. Hone Mog bagir de asé zibá niki nicá biyarir sódor borouwa zibá niki asé Sueme Naing íte. Ebar hóboror lamba gorí leikké 2025 Októboror 22 tarík, baade de asé, beinna de asé, mani duñijjar thaimor mazé 1 baze 40 minitor mazé Arkanor Mondu cóorot ziyán niki Kyopendu asé, fara yíanor bafor nam óiye de U Addong, fuar nam óiye de Tueng Weng, 30 bosór. Toi lamba gorí leikké, kessú gáil óiye, kessú de asé moijjé, ar de asé íte zadde, fara yíanottú hóde, Rasidongor mazé zadde hóde kiyólla, telolla, soilolla, baade morisolla, baade de asé ítara abiccódi de asé fañszon manúic ainné, ínore de asé ARSA-ye guli mariyóre kessúre mari félaiyé, kessúre gáir gorí félaiyé, eggúa gura fua accíl hóde, íbare hóde ziañta no mari hóde, maar dhákot aijjé. Lamba kaháñire de asé history banaiyóre ki gorédde, ARSA-r uore elzam lagadde, mor Rohingya zati ókkol. Toi onorar muntu hóbor yián tulonor moksud óiye de, mor Rohingya zati ókkol, salak manúic ókkol, ziín asó, onorar lahaz gorí tulá giyé de kiyólla. Aziya, aziya no. Zeéñttu óite Mog bagi mukabela gorér military hókumot loi, zeéñttu óite Mog bagi mukabela gorér Arkan Rohingya Salvation Army loi, eéñttu óite ítara de asé laráir mazé morile mottor pablik hoiyóre lekí ane, tulí ane. Laráir mazé zodi zitte zodi gile, uún de asé Mog bagir híru ókkol eén hoiyóre tulíyore ane. Iín ki gorédde? Ítarar media óite, ítarar zetodilla part asé, beggún essór luk ettefak. Ze honó zodi ítarar Mog bagir fous ókkol, maiyafuain ók, morotfuain ók, Mog bagir mazé maiyafuain ó furaiya, morotfuain ó furaiya. Iínor sóbut ó onorar muntu aní diya giyé. Mog bagir mazé házar házar, lak lak maiyafuain, házar házar maiyafuain asé. Buijjó né? Toi morile mottor ki hoibó? Laráir mazé zodi ze honó part loi mara háiye de óti gile Mog bagi hóde pablik, zodi zitte de óti gile í Mog bagir híru ókkol eén hoiyóre leké. Ebar mor Rohingya zati ókkol, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyttú zodi uggúa laráir mazé cóhid ói zodi gile, íbar fotú gura halor óite, maye dóroníye dóijjille, tiyaror fotú óite, íbaye hátiyar loi hondilla gorí fotú maijjé dé, giyar fotú óite, beggín social mediar mazé niyalai di félo onora. Kiyá ador beci dahá dé. Kintu yián no buzó de ki damakor mazé kessú nai de yián no buzó. Toi fotó yián loiyóre tuáñra ematta ziín añára Ruáingar midiya ókkol asé, ítara ki gorí no fare? Pablik hoiyóre de asé, honó zagar mazé, hóboror mazé tulí no fare. Kiyá sóbut yián tuáñra de asé, rasta yián tuáñra mon gorí félo. Endilla ze honó zagat ducmonor hátor mazé añárar uggúa bái cóhid óiye Arkan Rohingya Salvation Armyr, yáto ba ziañta dóijje. Manúic íbaré duniyair muúntu Mog bagir fiçór uore zeilla niki Mog bagi añárar loi polotik zeilla niki kélar, endilla añáráttu kélaibólla rasta yíanoré tuáñra ki gorí di félo, bon gorí di félo, agottú lóti Mog bagiré rasta gorí dó diya. Manúic zibá dóra háiye yáto ba cóhid óiye, íbar fotúre tuáñra duniyar agamata zeto dóilla íba óiyoré abbar hoiddíya. Dóronir fotú óite ekkottú lóti beggín duniyar agagura tulí di félo. Toi tulí dile ebar ki gorí no farer? Ruáinga ziín niki midiya polotik kéladde asé, itará de asé, fotú ínoré loi, zibá Mog bagi añárar ARSAr mujahid dóijje de ebbere tuáñrare buzíbolla hoiddíya. Yáto ba cóhid gorí félaiyé. Ibár fotúre loiyóre pablik maijjé hoiyóre zeilla niki Mog bagi añárar Ruáinga koum loi kélar, endilla gorí añárar midiya ókkole, añárar politician ókkole kélai no fare. Kiyólla? Social midiyar WhatsApp gurupor kuna sibi zano de. Toi étolla bóli tuáñra sóbut beggín agottú lóti Mog bagiré ducmonoré tuáñra diyeró. Yián de asé tuáñrar faida. Ki Arkan Rohingya Salvation Armylla faida goró de, naki Ruáinga koumolla faida goró de, yián tuáñrare tuáñra buzí saiyó. Dusára nombor, Mog bagi zettó Arkanor mazé onorá añárar Ruáingar Arkan Rohingya Salvation Armyr ematta onoráre báñgiyoré kessú hoó forer. Mujahid kessú cóhid goijjé, duizon ne tinzon, ezzonoré ziañta dóijje. Onorá beggúne zano de hotá. Toi baáre añára becá-becí báiyaintú sogór mazé sáidde diyoré furani deháiyi, ítarar fotú ókkol de asé, zaga ba zaga de asé, ciyar goijjí. Ar de asé sogór mazé sáidde diyoré hañdiyoré deháiyi no. Kintu honíkka ekcenor mazé, honíkka juabor mazé, honíkka lekálekir mazé, honíkka éilla goijjí de asé né? WhatsAppor kuna sibi dóri gal maijjí ítarar babote, yáto ba WhatsAppor kuna sibi dóri sogór mazé sáidde diyoré hañdi deháiyi, ar de asé dhoóñr dhoóñr de asé, becá-becí añárar báiyainde dómki ókkol diyoré deháiyi Arkanor mazé. Honíkka honó riyalor mazé ham gorí dehái faijjí né? No fari. Onoráre ekdin hoilam, yar age zedin dóra foijjíl añárar báiyain, eggúa de bái dóra foijjé, ar tinnúa bái cóhid óiye, édin onoráre hoilam. Ziín óiye Arkanor mazé mamela añárar uore mosibot ziyán óiye, úun de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr bái, Arkan Rohingya Salvation Armyr fuain. Ítara honódin gúm zaiboi no táibo, honódin de asé no báfi, íinolla de asé tension no loi, íinor bodola no loibolla, íinor bodola loibolla, no loibolla, íinolla no báfi ítara boi no táibo. Hámaka riyalor mazé ítara ekcen loibo. Yián hoilam onoráre. Toi yíanor mazé zedin niki añárar bái tinzon cóhid goijjé, uggúa ziañta dóri diyé, dóri diyé de íbaye hone, farailla maincé, hone hone dóri diyé, iín ítara zane, añáttu inkettú lager. Ítara zane. Mog bagiye dairek riyalor mazé aái dóri no fare, himmot no goré. Kiyá ossé de asé, ARSAr mujahid íbattú át bom táibo, ossé añára dóitto gile fúrai dibo, en hoiyóre dhoor no za, musolmanor áte dóra báiye. Dóri diyé diyé musolmane, toi net diyé diyé Mog bagire musolmane, hóbor di anaiyé diyé Mog bagire musolmane, íin ítara zane. Bad baki mor báiyain, íinor bodolalla bóli foila sátor mazé uggúa mukabela soillé, íbar mazé de asé kessú Mog bagi ziañta dóri félaiyé, ar kessú de asé jahannamor mazé foóñsai diyé. Endilla aró mukabela uggúa goijjé, íbar mazé yó kessú dóijje, kessú de asé jahannamot foóñsai diyé. Endilla aziya 22 taríkor mazé ziyán niki Rasidongor de Mondur elakar mazé fara de ziyán niki bodhar asé, añárar hotár mazé dhála ariya, dhála ziyán niki asé, dhála íbar mazé embush loi boóiyoré, endilla bári goríyoré Mog bagiré maijjé de, kessú jahannamot giyé goi, ar aksoriyot de asé, ziañta de asé, dóriyoré deháiye. Toi ibá de asé mukabela, yar age duwá goijjé de, uggúa ARSAr mujahid dóijje de, yíanor bodolar mazé duibar mariyóre deháiye, yar age duibar dóriyo deháiye. Baade de asé aziyar uggúa endilla bári mukabela óiye de, Yián dase añára farailla maincóttu fúnir, kintu dase yiánottún onorá buzí faribá, aziya Mog bagir midiya óite, Mog bagir zeto dóilla dipartment asé, beggún hóbor ekkán loi fori roiyé dé. Arkan Rohingya Salvation Army ye Kiyop Endur asé dóngor elaka zaga inor mazé endilla endilla pablik maijjé, pablik maijjé hoiyóre ítara zedún midiya asé beggúnor mazé aziya yián tulédde sirif. Kiyá? Hóbor añára Ruáingga añárattúno zana táibo, kintu ítara añárattu aró bicí gorí zane. Aziyar mukabela ibá ítarallá bicí hótara mukabela óiye. Zibá Dhálar mazé, Rasidongor Dhálar mazé, zibá niki mukabela óiye, ibá aziya Mog bagilla bicí zobor mukabela óiye. Óiye, Mog bagi yó becók zane, 100 mazé 100 zane, Arkan Rohingya Salvation Army yó zane. Toi yíanor mazé aziya ítararé basaibólla bóli, pablik bóli hoiyóre de asé, duniyar agagura midiyar mazé lekédde. Kintu hákikotot ki, zalem Mog bagi Mondu elakattú Busidongor elaka zade zaga bozaga ziín niki rasta asé, fuera sátor mazé ítarar ín bon. Zodi giyé de óite gile zeilla niki aziya Mondu elakattú Rasidongor elaka zaibolla zibá niki Mog bagir dháin neillé, íba de asé uggúa honó fíri no aiyé. Kessú ziyata, kessú mora. Buijjó né mor báiyain? Ekor bodola ya hoddúr giyé Mog bagi, yían Mog bagi buzí faijjé. Toi yíanoré basaibólla ítarattú ar honó rasta nái. Toi ki lekér? Pablik bóli hoi lekér. Iínoré de asé añára Ruáingga ókkolor thenchon de asé. Thenchonor hóbor noó ya, ba óiye diyó kessú hoiyóre de asé, thenchonoré barái der. Ó mor báiyain, pablik hoódde zagar mazé onorá zodi sóiyi bafe ARSAre saport goródde óite gile, ziín Mog bagiye pablikore hátiyar di diyoré de asé fotó ókkol maijjé. Endilla Mog bagir lal lal maiyafuaindór ziín niki fotó ókkol de asé zaga bozagar mazé cíyar goijjé, fotó iín dahó na onorá? Onorár muúntu de asé iín aní diyó ma. Onorá zodi faródde óite gile, sóiyi ARSAre saport goródde óite gile, onorá de asé fotó iínoré cíyar goró. Onorár muúntu beggín tuli dóijjóm fotó. Ancto doccán fotó onorár muúntu aníyoré diyóm, onorá de asé iín hár zagar mazé zeçé zeçé Mog bagir midiyar mazé leikké, éçe éçe onorá komanor mazé fotó iín golai diyó goi. Iín pablik né náki Mog bagi, nicá biyari Mog bagi, en hoi hoi lekí di diyoré fotó iín tuli diyó. Endilla Telegramor mazé zibá niki RSR buli hoiyóre channel uggúa zibá niki asé, Mog bagiye ziyán niki aziya pablik maijjé buli hoiyóre elzam lagaiyé, Mog bagi ziyán niki ahéri aziya loss óiye, Mog bagi ókkol, yíanoré de asé pablik banai diyóre ziyán niki Mog bagir midiya Twe Min Naing, Mog bagiye Twe Min Naingor midiyaye, Twe Min Nainge ziyán leikké, yíanor mazé juab diyé de, Telegramor mazé ódode channel uggúar mazé. Hóde zibá niki nicá biyari binza niki e asé, ítarar dhái. Ítara de asé hóde larair mazé morile pablik buli hoiyóre leké. Hóde zitte de óite gile, hóde iín de asé Mog bagir híro ókkol hoiyóre leké. Étolla buli hóde Mog bagi zibá niki asé, ítarattú córom haya iín hóde nái. Hóde éilla aró lekédde ki, hóde e zibá niki asé, ítarar hár hóboror mazé, larair mazé moijjé de óite gile pablik hoiyóre leké. Éndilla aró lekédde, Arkan Rohingya Salvation Army hóde íbaye pablik hóde íbaré honó thaimor mazé, honó hálotor mazé no mare, kiyólla íba musolman de étolla. Éndilla aró onoráttu monot táibo, Arkan Rohingya Salvation Armyr zibá larair commander in chief asé, Ustad Khaled, íbaye de asé elanor sáte, bidiyur sáte aiyóre duniyair mazé, duniyair muúntu zanai diyé de ki, Arkanor mazé zeto dóilla koum pablik ókkol asó, tuáñra mura, fera, rasta, boidha, ikká uikká za beggín goró. Tuáñralla añára sikiuriti diyum. Tuáñrare honódin añára kessú nuksani no foóñsaiyum. Sirif añára etek goijjum de zibá zalem Mog bagi asé, ibáre kiyólla ítara añárare dec sára banaiyé, zobin sára banaiyé, añárar hók, rait beggín ítara lofélaiyé. Ítara añárar de asé decóttu bedohól gorédde tolla bóli, bedohól gorí félaiyé de tolla bóli, añárar raitolla bóli sirif añára mukabela goijjum de zalem Mog bagir loiyóre. Éndilla ar Arkanor mazé zeto dóilla koum asé, honó koumoré añára hamla no goijjum, tuáñra zikká mone hoó ikká firi bafe zai faribá, ai faribá, añára musolman, en hoiyóre de asé, Arkan Rohingya Salvation Army zibá niki, larai zibá niki boro officer, commander in chief, biyuhamu zibá niki asé añárar Ustad Khaled, ibáye de asé elan gorí hoiyé. Yián onorá hár midiya bái endilla lekíyore juab di faribá. Onoráre yad gorá diyé de. Endilla hoódde ki aró añára hár thaimor mazé zetodin niki añárar zobin, añárar hók, añárar rait no fai, ettókkun foijjonto añára Mog bagi zibá niki asé, ítararé hár hálotor mazé ítararé mariyóre zaiyum, fúraiyóre zaiyum, en hoiyóre leikké. Toi ebar onorár muúntu abbar hoóir, ziín niki pablik bóli hoiyóre Mog bagiye lekér, iínor mazé onorár muúntu ziín fotó ókkol, kessú de asé 10-15 wán fotó ainní, toi iín de asé onorá komanor mazé gólai diba, pablik bóli hoi lekér de étalla. Kiyólla, aziya zibá niki Mog bagi nuksan óiye mukabalar mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr, íba bicí hótara bári mukabala óiye. Yián Mog bagi edde Arkan Rohingya Salvation Armye zane, kintu honó dhákottu de asé, ítara detail de asé tulí no ane. Toi aró lekédde ki hóboror mazé fotó iínor nisottú leikké de, ziín Mog bagiye pablik bóli hoiyóre de asé hoó. Cúor morar dóilla gorí aró añárar decór mazé fulice cúor maitto dua gulguilla gorí bañdí loi za de, iín de asé Mog bagi moraiya. Toi iínoré pablik zettó leikké, abar fotó 10-15 wán de asé Mog bagir pablik né náki Mog bagi e de asé maiyafuain morotfuain Mog bagir fotó gura gura fuain de asé ziín asé Mog bagi, iínor fotó loi tulí di baade hoódde, e Mog bagi, iín de asé ki pablik náki Mog bagi? Sogóre kúliyóre cúndor gorí sa. Córom beháiya, córom nái de Mog bagi. Te endilla aziya 2-3 gónta age 45 Right zibá niki asé, íbar torfóttun de asé Mog bagiré húciyari diya giyé. Hoóde Arkanor mazé hom cóingga ola zeto dóilla tháiransa koum ókkol asé, Ruáingga asé, Híndu asé, endilla dhoilla bodhoilla zat ziín asé, iínoré de asé Mog bagi tuáñra de asé bicí zulúm ottisari ókkol gorór, ítararé ham gorór, ítararé dhoilla bodhoilla zulúm gorór, iínoré de asé bon goró. Ziínoré niki dóriyóre zulúm gorór, ham gorábor, honó thiañ foicá sára, honó kessú sára, ítararé de asé zoldi bon gorí do, endilla de asé zulúm ottisari ham iín de asé tuáñra bon goró, en hoiyóre 45 Right ottú de asé Mog bagiré dómki diyé aziya. Endilla ham goráite goráite ziín niki ziañta baki táai zagói, iín 45 Right e lekéddiya. Yap Lei Sheng hoóde 45 Right ot de asé, íte leikké de eriya. Toi ziín ham goráite goráite, mane ziín dóriyóre Mog bagi ham goráite ham goráite ziín baki táke, iínoré Mog bagir fous bana, sóru saman banaba, ítara dhoilla bodhoilla ham ziín asé, iín gorába, toi januaror hótara ede endilla ham ókkol gorába, iínoré de asé tuáñra zoldittú zoldi bon goró. Hone diyé de dómki 45 Right e. Lamba gorí leikké, onorá de asé baittar mazé buzái diyé niya. Toi onorá de asé iín loiyóre tension no loiyó. Ar de asé Mog bagi hoóde íba Ruáingga koumoré zulúm gorédde, Ruáingga koumoré jenosaid gorédde, iín de asé zuún buzóiya manúic asé, onoráre buzíbolla hoiddúa. Ítarallá Mog bagiye zulúm gorédde iínor babote duniyar eén uggúa midiya nái, duniyar eén uggúa dipartment nái de ki hár zagattú ítara de asé Mog bagiye zulúm gorédde yíanoré accept goijjé. Jenosaid gorédde yíanoré accept goijjé. Kintu ziín de asé Mog bagiye dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagaiyóre ziín fotó banai, endilla Ruáingga koume de asé Mog bagiré faida gorédde, e aittú fotó fúniyattú, endilla fotó ókkolor programottú, Photoshopottú ziín banai banai fotó ókkol ARSAr banai banaiyóre de asé holla Afganistan loi zargói, endilla rumor bútor loi zargói, endilla oçé loi zargói, endilla banai banai ziín niki dera, iínor fotó iín de asé Mog bagiye faidalla bóli far, faida gorí farer fotó iín loi loiyóre de asé ki gorédde, tulí tulí duniyar agamata zanar. Iín de asé duniyaré zanar de, kintu honó dhákottu accept goijjé de yían dahá no zar. Kintu Ruáingga koumoré yar age militari hókumote goijjíl, yá de asé Mog bagiye gorédde iínoré hár zagar mazé accept gorí félaiyé. Kintu mor Ruáingga zati ókkol, honó dhákottu añárar bisar óiya edde yían honó dhákottu 1% uddúa dahá no zar. Dómki der, honikka no fúne. Endilla ICC ttú diyé, endilla ICJ ttú de asé sairgán aiccá dil, professional measure dil, iíno ekkán no mane. Endilla de asé Mog bagiré hár zagattú de asé dómki ókkol diyé, honó dhákottu no maner. Ódode añárar koumor uore zulúm táai giyé goi, añárar koum ódode aziya 10 bosór dára Bangladecór zominor mazé rifuzi boni táai giyé goi. Ziín Arkanot asé, iíno de asé nuwa báfe dái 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 dái, beggún Bangladec, Malaysia, Pakistan, ikká ukká dái dái zargoi. Añára honó dhákottu 1% uddúa bisar no fair. Toi yíanor mazé rasta honnán baki asé? UN ot de asé, chapter ot de asé, kaida kanun mutafek ziyán niki ítara uggúa law banaiyé 1954 or mazé. Hók hóde íba magi saiba, kúzi saiba, buzái saiba, zodi honó surotor mazé no fode óite gile nizor hók de asé, nize difens goríyore de asé loibolla yían, ítara de asé rasta yían kúla raikké. Self determination zibá niki asé, UN or law mazé leikké de, ibá de asé tuáñra añára Ruáingalla kúla asé. Rasta ibá baade mor Ruáinga zati ókkol, mor Ruáinga juan ókkol ar honó rasta baki nái. Midiya loi kélar, midiya loi añáraye kélar, añára zin ektivist asé, añárar de asé zin elómdar ókkol asé, itaraye gorér, Mog bagiye gorér. Mog bagire añárar gín de asé accept gorí, añárare zulum gorér de accept gorí, Mog bagire hár zagattú dómkiyo di sar, bout dhoilla gorí sar. Honókkan de asé 1% or dua tíyar de añáralla bála aiyér de honó rahattú dahá no zar. Yátolla mor Ruáingar juan ókkol ki saiyóre boi roiyó de. 10 bosór ói giyé goi tuáñrar zindigi kemor telfalor tole. Toi Arkanor mazé zin tuáñrar nai hára, tuáñrar zin niki nai hára zobin asé, añárar zin niki dec asé, añárar zaga zin niki asé, ín mura boni zargoi. Toi añára Bangladecor kemor mazé ki gorír de? Toi yátolla hoitó saidde mor báiyain, rasta Arkan Rohingya Salvation Army ye zibá dóijje, ibá baade tuáñra añára Rohingyar hók zobin ar honó dhahattú no faiyum, rasta ibá dóille faiyum de. Yátolla añáráttu ki gorá foribó? Rasta ibár fúañti zaiyóre juain ówa foribó, juan ókkol. Zanor de mal diya foribó, Arkanor zobinor mazé ziíne ham gorér Arkan Rohingya Salvation Army, ítarar fúañti ítarare. Baade añára Rohingyar rait oddo zobin faiyum de, ar honó rasta nái, 1% oddo honó dhahattú. Honó dhahattú bisar faiyum de yíano nái. Yátolla añára ki saiyóre boi roiyí de, ki fúni fúni, ki sai sai boi roiyí de. Ítara goríbo, añára Arkanot zaiyum, endilla niki no mor báiye. Toi hotá óilde, ziín niki Mog bagi Arkanor mazé, hár thaimor mazé, hár zagar mazé mara hár, morer, gáilor, ziyata dórer. Ín de asé Arkan Rohingya Salvation Army ye ítarar channelor mazé, ítarar pageor mazé sáf gorí tulí, foto, video sáte lekíyore cúndor gorí zanai der. Te ebar de asé Mog bagiye ítarar koumore, ítarar zatore, ítarar Mog bagir fous ókkolore buz dibálla bóli ki leké, ekkán rasta sirif pablik bóli hoiyóre de asé tulé, eddúr faredde. Buijjó né? Kintu bodola ziín niki asé, ín beggín añárar Arkan Rohingya Salvation Army ye hár thaimor mazé loró loi zaiboi yó. Honíkkáre cúri no dibó. Buijjó né? Toi añára onorá aziya de asé ekkená gorí górgan élaiye bóli, zeilla niki sóole gór ekkená gorí élaile mottor fal mari uçíyore uñre. Añára onorá yó de asé endilla hálot gorír. Añárar dui ekzon bái cóhid óiye, uggúa bái ziyata dóijje, Allar hókume, Allar hókum noóito dóri no faittó. Yíanor mazé añára sairó dhahattú de asé ki gorír, uñrir. Ziín niki murungor goru ókkol de asé, gurúfe gurúfe de asé, luwai luwai tákkil. Etodin fán ítarar gal bon ói giyíl goi. Gom gom gurúfor mazé góli góli nizam mari tákkil. Aziya zottó ekkená gorí, yíanttú 2-3 din age ekkená gorí zottó gór hélaiye. Éñte de asé sóolor dhoilla fal mari uçíyore uñrer. Te endilla noó mor báiyain. Onorá musúlman né yían kiyal goijjó. ARSA re gom no lagedde né? Tuáñra ziín social mediar WhatsApp group or mazé golai golai ere manúicoré galali gorór, uldha sidha hotá ókkol hoór, tuáñrattú héça miyan honó asé né Arkanor zobinot zaibollá, Ruáingga koumor hókkoré de asé Mog bagittú mariyóre loi dibollá? Arkanor zobinot zaiyóre mara hotá duré, Arkanor zobinot de asé Bangladecór zobinottú uggúa hai mari Arkanor e kúle de asé e thaimor mazé faráibollá dó héçar modde himmot yían asé né honó? Nái. 2016 óite e foijjonto tuáñra galali goró, lan tan goró, zeto dhoilla ducmoni asé, thiañ di diyóre ducmonor áta ducmoni goráiyo. Baujud yó Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba, tuáñra saport goró dó no goró, Arkanor zobinoré eri di 2016 óite e foijjonto honó loijjé né? Hai maijjé né? Ducmoni hodin goijjó, iín zodi hísab didde óite gilé, aziya no kilip hailló dó no furaibó. Edin goijjó. Baujud yó tuáñra Arkan félai honíkkat giyé né honó? No za. Bodola luwat asé né náki no lor? Lor. Mog bagi házir neminna morer uddé dóra hár né? Hár. Kintu Arkan Rohingya Salvation Armyttú uggúa mujahid dóra foijjé dé. Endilla dui tin zon cóhid óiye dé, yíanolla bóli tuáñra ze zendilla faro endilla sairó dhahattú gom óiyo, hóraf óiyo, beggúne berai surai dóri zendilla gorí uñribollá sinta báfana gorór. Iín tó mor báiyain musúlmanor hásiyot noó fálla. Zodi ARSA re saport goródde óite gilé sabet kodomor sáte, mozbutir sáte, fissá no zai, fissá ek hai no mari, muúmikká zatta hái de endilla goríyoré saport goró. Noóite tuáñrar éilla saportor zorurot honó noó ítarattú. Tuáñra saport no goró de ítara soillé, saport añára goijjí de ottór mazé yó soler, no gorí de ottór mazé yó soillé. Añára ducmoni goijjí de ottór mazé ítarare kessú gorí no fari. Ítara de sabet kodom táikke Arkanor zobinot. Añára mazé mazé de asé, uottú de asé, lebel di di, sokór mazé sebzi di di, ador goijjí de, hañdi de, yíaye soillé. Yían haré hoóidde, kiyólla hoóidde buzí faribá. Etólla zodi no faródde óite gile, héçam nái de óite gile, héçam sára beçain ói de óite gile, gurúp bani bani óre maincóre de asé lan tán no goijjó. Kiyá tuáñra héçam sára maincór fuzzí ain. Ba héçamma hoó de añára Rohingya hotár mazé. Toi ar ki hoitám, endilla maincór fuzzí ain tuáñra. Tuáñrattú honókkan goríbar kessú giya nái, capacity nái. Etólla zuúne gorér, uúnore goríbolla rasta doó na. Tuáñrar honó zorurot nái to. Lan tán goródde bái endóre hoóidde. Zin ARSA saport gorér ítarare gólai de asé lan tán no goijjó, Allar waste. Toi endilla de asé, ó dhoilla bodhoilla hotá ókkol no hoiyó. Mone no hoónne nizam mari táka Rohingyar activist báiyain ókkol, ar de asé lekáfora, ze honó elóm foijjó de báiyain ókkol, onorá de asé zodi sóiyi dilottú ARSAre saport goró de óite gile, liwajhillah Allar waste ARSAre saport goró de óite gile, onorá ziín niki ducmon ókkole media through loiyóre de asé, ziín niki lekí lekíyóre Mog bagi moijjé de iínoré de asé pablik banai der. Iínoré onorá de asé media through loiyóre de asé ki goró, defense goró. Onorá lekáfora ziín goijjó, ze honó zubanor, ze honó elóm foijjó. Toi iínor de asé kessú Allar rastar mazé onorá ódode jihádor dóilla defense goró. Nizor de asé ID loiyóre onorá góliyóre, ziín de asé ducmon ókkole dhoilla bodhoilla elzam ókkol Rohingya koumor uore fiçót tulí der, endilla Rohingya koumor zibá niki bol asé, ARSA asé, ibár fiçór uore tulí der, endilla Mog bagi moille pablik banai der, iínor mazé zai zaiyóre onorá komanor mazé lekí lekí juab ókkol do. Mog bagir maiyafuain, gura gura fuain de asé, Mog bagir dólai de iínor fotú, maiyafuain Mog bagi asé de iínor fotú. Endilla Mog bagi de asé, Indiyar mazé training der de iínor video fotú. Iínor de asé onorá tulí tulí diyóre komanor mazé lekí do. Ude media báiyain de goríbo, añára sai táikkum eén no. Ze zeddúr foijjé eddúr loiyóre onorá ze zendilla faro endilla lekó. Ehón duniyai digital ói giyé goi. Onorá sóiyi gorí lekí no zainleyó, zuún buzíya asé ítara buzí faribó. Bec koman di zodi onorá Mog bagir ziín niki fake media ókkole de asé Mog bagilla thaniyóre Rohingya koumor uore fiçót tulí der. Endilla aijja Mog bagi ziyata dóra háiyoddé moijjé beci. Iínoré de asé pablik banai der, iínor mazé onorá zai zaiyóre juab do. Bec koman zettó lekíba, Mog bagir hóbor yían ki ói zaiboi, fake ói zaiboi, automatically lamai féla foribó, yáto bade asé ítarar yían de asé ban ói zaiboi. Iín añára hom se hom foijjí de elóm iín loiyóre koumolla faida iín tuile goríye na. Nizam mari boói no tákiye na, sai no tákiye na, ítara goríbo hoi. Toi ar de asé Rohingya báiyain ókkol, yíantu arekkán de asé, 5 sekend ekkán kilip, 32 sekend na 5 sekend ekkán kilip. Fottí gurúfot de asé Rohingyar gurúfot duñrar Rohingya ókkole. Beci gom abas fán lainda laiggé na Rohingyattú, naki beci kúcir hóbor laiggé, yíano buzí no farir. Te abas fán óiye de, zibá Ferullar uggúa murumor goru uggúa Amerika táke de 46 íte eriya Mog bagir zimmadar. Te íte de asé ekkán aziya abas lamaiyé, yíanoré Rohingya yían duñra duñrar gurúfor mazé. Mor Rohingya báiyain ókkol, yíano onorá golot gorór, buzáiye onorár golotor falla. Toi yían Mog bagilla kilip ziyán niyalaiyé, yían sóbut banai diyé de. ARSAr fiçór uore elzam di fare fán Mog bagilla Rohingya zubanot sóbut banai diyé de, Ferullar murumor goru zibá Amerikat táke de 46 asé íte. Mog bagiye leikké de, duizon pablik gáil óiye, tinzon moijjé en hoiyóre ne leikké. Tokriban. Kiyólla, Mog bagi endilla kiyólla lekér de, aziya hár Mog bagir channel óite, Mog bagir zimmadar óite, beggún channelor mazé lekér. Kiyá? Zibá Rasidongot zibá niki Mondu Rekultu farade zibá niki dhála asé, Rasidong farade zibá dhála asé, dhálar mazé aziya zibá niki Mog bagiré hotkaiyóre, ambushot boiyóre, añárar Arakan Rohingya Salvation Army ye diyé mair. Ziyata hodde mora diyé, ibá Mog bagilla aijja beci bari óiye to. Etolla Mog bagiye leikké de midiya inor babote onoráre hoi di. Kintu yíanoré dase Ferullar zibá niki hotá óilde yían hoitó saidde onoráre. Ferullar zibá niki Murumor goru Sedalimma asé, Amerika táke de. Íte hoiyé de hoóde 20 zon pablik hoóde ARSA ye aziya mari dóri loi giyé de hoóde bicí kúcir hóbor. Yar age gorá foittó, en hoiyóre dase ekkán abas lamai diyé. Yíanoré Ruáingga íte aijjé de Ruáinggalla bicí bálai goijjé falla, Ruáinggalla sóiyi hotá hoór falla buli hoi, Ruáingga ye boggúla duñrar. Ó mor Ruáingga zati ókkol, iín dase Ruáinggalla bálai goijjé de no. Zibá Murumor goru Sedalimma Amerikat táke de asé, íte óilde Mog bagir zimmadar. Mog bagir mazé yar age manúic diyé de yían íte nizor zubane hoiyé. Toi yíano abas niyalai diyé de Mog bagiye Ruáingga zubanor abas yían loiyóre duniyar muúntu sóbut dahái fare fán abas yían niyalai diyé de pablik buli hoiyóre. Kintu maijjé de Mog bagiya. Íte abasor mazé ki hoiyé? Pablik. Buzón né mor báiyain? Buzí sinti óre duñraiyó. Tuittá masé giya loi fán galor mazé loduwa doriyar agagura gorí félai de inna no goijjó.